14 canciones blues que hicieron historia. En el rock. ¿Recuerdas cuando esta canción de blues conquistó tu corazón rockero? ¿O cuando esta voz te cautivó? Mientras el rock llenaba estadios y se convertía en un fenómeno mundial, supo convivir y conectarse un sonido más profundo, nacido del alma y del camino, el blues. De ese corazón surgieron canciones como estas, que no solo marcaron un género, sino que escribieron los capítulos importantísimos en la historia del rock. Hoy vamos a recordar juntas esas piezas inmortales, las que encendieron la chispa y nos enseñaron que la música también podía ser un refugio. 14. Pride and Joy de Stevie Ray Vaughan. Esos acordes nos golpearon en el corazón de una forma que pocas canciones lo han logrado. Aún éramos jóvenes y apenas descubríamos el poder del rock cuando Pride and Joy de Stevie Ray Vaughan nos regalaba un ritmo que parecía definir quiénes éramos, mientras nos hacía sentir que el mundo se abría solo para nosotros. Era el blues que heredaba todo el alma de los grandes, pero con una energía nueva, moderna, que nos hablaba a los que buscábamos algo más que simple música. Lo curioso es que, aunque esta canción salió en 1983, su esencia bebía directamente de los maestros del pasado. Cada acorde me recordaba a esas tardes interminables en la radio, cuando B.B. King o Muddy Waters llenaban la casa de historias de amores imposibles y noches eternas. Pride and Joy tenía ese mismo corazón, pero con un brillo que hacía que incluso el aire de la habitación vibrara. Fue la banda sonora de tardes interminables en las que dejábamos cautivar mientras los dedos de Vaughan bailaban sobre las cuerdas. Nos sentíamos parte de algo grande, como si un hilo invisible que conectaba cada guitarra, cada voz, cada lágrima y cada sonrisa del blues con nosotros. Antes de continuar, nos gustaría conocerte un poco mejor. ¿Desde dónde nos ves? Déjalo en comentarios. ¡Sigamos! 13. Cocaine de Eric Clapton, versión de J.J. Cale. Esta es una de esas obras de Eric Clapton que ha envejecido como el buen vino. Cocaine no era una apología, sino un espejo. En esos días, el rock y el blues se mezclaban con historias de exceso, y esta canción era un recordatorio de que detrás de la euforia siempre había un precio que pagar. Clapton la popularizó, pero J.J. Cale la había escrito con un tono más suave, casi conversando con el oyente. Escuchar esta versión nos transportaba a bares llenos de humo, luces bajas y amigos compartiendo un cigarro mientras alguien tarareaba la melodía. Era el tipo de canción que uno podía escuchar una y otra vez, sin importar cuántas veces uno pensara que ya la conocía. Aunque no lo creas, Clapton estuvo a punto de no grabarla. Fue insistencia de su productor, y ese acierto cambió su carrera, conectándolo para siempre con ese sonido que mezclaba peligro y placer, como la vida misma en aquellos años, y regalándole la oportunidad a J.J. Cale de crear uno de los grandes himnos del blues. Deja tu like si el blues es de tus géneros favoritos. 12. The Thrill Is Gone de B.B. King. B.B. King tenía una forma de tocar que parecía que cada cuerda llevaba un suspiro humano, y en este caso nos regalaba un himno melancólico que se ganó nuestro corazón desde el primer acorde. The Thrill Is Gone es triste, sí, pero de una tristeza elegante, casi digna. Cuando la escuchabas por primera vez, podías imaginar historias que no eran tuyas, mientras que cada nota guiaba el camino. Aquel lejano 1969 fue un año complicado para muchos. La guerra de Vietnam estaba en todos los diarios, pero la música más que nunca se convertía en un refugio y una forma de protesta al mismo tiempo. Esta canción nos enseñó algo fundamental. El blues puede doler,
pero también te da fuerza. B. King no estaba solo cantando sobre un amor perdido, estaba cantando sobre la pérdida en sí y la esperanza y la resiliencia de toda una generación. 11. Hoochie Coochie Man de Muddy Waters. Y por supuesto, este no sería un buen repaso bluesero si no mencionábamos a Muddy Waters. Con su tema Hoochie Coochie Man marcó la pauta de lo que sería el blues en los años venideros. Aunque la canción es de 1954, siguió vigente en los 60 y 70 y la podíamos escuchar en los discos de vinilo de nuestros padres, en clubes de jazz y en la radio, y siempre nos dejaba sin aliento, porque tenía algo mágico que nos hacía enamorar. Muddy tenía esa manera de cantar que parecía contar historias de la vida misma, de hombres y mujeres, de triunfos y desengaños. Cada vez que escuchaba esa canción, uno podía imaginarse los clubes de Chicago, las luces tenues, el humo llenando el aire y a la gente aplaudiendo, dejándose llevar por el ritmo y la voz. Hoochie Coochie Man se convirtió en un estándar del blues y muchas bandas de rock lo reinterpretaron años después. Para nosotros, escuchar a Muddy era como conectarnos con la esencia misma del blues, con sus raíces y su historia. 10. Smokestack Lightning de Howlin' Wolf. Seguro recuerdas la primera vez que escuchaste esos acordes mágicos. Muchos éramos jóvenes cuando salió, y cada nota nos atravesó como un relámpago. La voz de Howlin' Wolf en Smokestack Lightning no era suave ni amigable. Era salvaje, cargada de deseo y de angustia, y sin embargo, imposible de ignorar. En esos días, la vida parecía simple por fuera, pero dentro de uno había tormentas que nadie podía explicar. El año era 1956. Estados Unidos se movía entre el optimismo de la posguerra y tensiones sociales que comenzaban a vislumbrarse. Y ahí estaba Wolf, con su garganta rota y su guitarra, contándonos historias de noches largas, de humo, de bares que nunca cerraban y de vidas que se entrelazaban con la música. Sin duda, lo más meritorio de Smokestack Lightning es cómo logró capturar esa sensación de permanencia y movimiento a la vez. La canción nos enseñaba, sin palabras, que la emoción podía ser pura, desnuda, directa. 9. Boom Boom de John Lee Hooker. Esta canción es de esos clásicos del blues que, mientras más escuchas, mejor suena. Era sentarse a escuchar esa guitarra que golpeaba en el pecho y dejarse llevar por un montón de nuevas sensaciones. Hooker tenía una manera de cantar que te atrapaba, que te hacía sentir cada golpe de la vida, las alegrías, los miedos, los amores que llegaban y se iban. Salió en el año 1962. Las noticias hablaban de nosotros, jóvenes que comenzaban a desafiar al mundo, apenas intentando entender quiénes éramos. La melodía de Boom Boom nos hacía sentir que el blues podía ser un refugio, un lugar donde uno podía llorar y reír al mismo tiempo. Un dato curioso es que Hooker grabó esta canción en un solo día, y sin embargo, su sencillez y fuerza la convirtieron en un himno. Cada vez que sonaba, podíamos conectarnos con una tradición de músicos que hablaban desde la experiencia, no desde la técnica. ¿Cuál es tu canción de blues favorita? Déjala en comentarios. 8. Crossroad Blues de Robert Johnson. Hablar de Robert Johnson y su tema Crossroad Blues es hablar de leyendas del género. Su grabación original de 1936 era casi un secreto guardado entre discos de colección, pero cada vez que la escuchábamos, sentíamos que estábamos ante algo mágico. Su voz, a veces quebrada, otras intimidante, contaba historias de desesperación y destino, de decisiones que podían cambiar tu vida en un instante.
Lo más sorprendente es cómo esa canción, grabada en plena Gran Depresión, llegó a nosotros décadas después como un faro. Clapton y Cream grabaron sus versiones y nos demostraron que no importa cuántos años pasen, la buena música siempre se mantendrá viva. En los años 60, cuando los jóvenes buscábamos respuestas, la versión de Clapton era como escuchar a un hombre que había visto demasiado y aún así encontraba belleza en cada nota. En aquellos años, se decía que Johnson vendió su alma al diablo en un cruce de caminos a cambio de talento. Sea verdad o mito, sin duda agigantó su leyenda, y cada vez que escuchamos Crossroad Blues, sentimos la urgencia de su mensaje. La vida no espera, y cada decisión deja huellas profundas. 7. Born Under a Bad Sign de Albert King. Seguro que esa melodía te regresa a las noches largas, en las que a veces el mundo parecía estar en nuestra contra y uno solo podía aferrarse a la música como salvavidas. Era obra de un genio atemporal llamado Albert King. Born Under a Bad Sign, lanzada en 1967, y era una de las mejores muestras de su talento. King tenía un estilo directo, honesto, y su guitarra parecía hablar con la misma claridad que su voz. El destino puede ser duro, pero uno siempre debe seguir adelante. No importa si tenías el vinilo o si simplemente te sentabas junto a la radio a esperar a que la estación de blues la pusiera, cuando sonaba cada nota parecía llenar la habitación con esa aura de los bares de Memphis, la gente bailando y riendo. Con los años, Born Under a Bad Sign se convirtió en referencia no solo para los músicos de blues, sino también para generaciones de guitarristas de rock. Y para nosotros, los adolescentes que vivíamos aquellos años, fue la puerta de entrada a un género musical fresco y distinto a todo lo que habíamos escuchado hasta ahora. 5. Going Down de Freddie King. Freddie King siempre tuvo ese poder de arrastrarte con el poder de la música a todos sus rincones, y con este tema lo demostraría una vez más. Going Down era solo una probada de lo poderoso que podía llegar a ser el blues. La guitarra de Freddie parecía decir cosas que nadie más podía poner en palabras. Era blues del puro, sin adornos, directo al corazón, con esa urgencia que solo los grandes saben transmitir. El año era 1971. La guerra de Vietnam seguía en los titulares, y cada vez que sonaba Going Down, sentíamos que podíamos escapar de todo, al menos por un rato. Era como si la guitarra y la voz nos abrazaran, nos dijeran que no estábamos solos. Es cierto que Freddie King es menos conocido que otros grandes del blues, pero tenía la habilidad de hacer que cada nota pareciera una confesión. Su estilo influyó a muchos guitarristas de rock y representó un puente entre el blues tradicional y la electricidad de los años 70. 4. I'd Rather Go Blind de Etta James. En un género repleto de voces masculinas, Etta James llegó para aportar una perspectiva fresca. I'd Rather Go Blind era como abrir un libro que no quería cerrar. Su voz, cargada de tristeza y deseo, nos hacía sentir cada palabra como propia. Etta nos pintaba un paisaje que solo los verdaderos fans del blues entendíamos. Una luz del atardecer entrando por la ventana, mientras tú y la música se hacían uno. La música comenzaba a mezclarse con los movimientos sociales, y nosotros buscábamos entender qué significaba sentir tan profundamente. La interpretación de Etta nos enseñaba que el dolor podía ser hermoso si uno lo miraba de frente, que a veces perder era también una forma de aprender. Un dato curioso es que, aunque muchos la recuerdan por su voz poderosa, I'd Rather Go Blind fue escrita por ella misma junto a un amigo y refleja experiencias muy personales. Escucharla hoy en día nos recuerda que la emoción verdadera siempre deja huella,
y que la música puede convertirse en un espejo del alma. Suscríbete al canal si te gustaría que hiciéramos un repaso por más géneros increíbles de la década pasada. 3. El hombre suburbano de Pappo's Blues. De este lado del mundo, el blues también tendría el lugar que se merece en los dedos de Pappo's Blues, un hombre que sentía el género como cualquier otro grande de la música. En El hombre suburbano, lo demostraría por todo lo alto. Esta canción estaba en español, y no por ello era menos intensa, todo lo contrario. Nuestro idioma le daba un tono fresco y cercano. La voz de Pappo tenía algo que nos hablaba directamente, sin filtros, de la vida diaria, de esas calles que conocíamos y que parecían repetir los mismos errores una y otra vez. Aquellos años también fueron difíciles para Argentina y buena parte de Latinoamérica, y aún así, el arte reflejaba la sensación de ser joven y estar atrapado entre la rutina y los sueños. Cada vez que la escuchábamos, nos sentíamos comprendidos, como si alguien hubiera puesto en palabras lo que sentíamos sin saber cómo decirlo. Pappo logró la monumental tarea de traer el blues a nuestro idioma, manteniendo toda la emoción y fuerza del estilo original. 2. Damn Right, I've Got the Blues de Buddy Guy. Esta canción es especial no solo porque es de las mejores en el repertorio de Buddy Guy, sino también porque representó una demostración personal de que el blues podía seguir resonando incluso en plena época de los 90. Damn Right, I've Got the Blues es de 1991. Buddy Guy llevaba tocando y viviendo el blues desde los años 60. Su voz, su guitarra, su manera de vivir la música no habían envejecido ni un solo día, y nosotros, que también habíamos envejecido con él, nos sentimos en casa una vez más. Buddy Guy fue un puente entre generaciones. Escuchar esta canción era como ver a un maestro que nos decía que no importaba el tiempo, el sentimiento siempre permanece. Cada bend de su guitarra, cada grito contenido, nos recordaba a aquella época en la que el blues estaba en su auge y la pasión que esos músicos llevaban consigo a todas partes. 1. I Can't Quit You Baby de Otis Rush. Llegamos al final de este recorrido con un tema que seguro ya reconociste. I Can't Quit You Baby, del gran Otis Rush, se sentía como mirar al espejo de nuestras propias emociones. Cada palabra y cada nota parecía estar escrita para nosotros, para nuestras dudas, para los amores que no podíamos soltar. Esta canción se convirtió en un estándar, y más tarde también fue inmortalizada por Led Zeppelin, pero para quienes la descubrimos primero en la versión original, Otis Rush nos enseñó cómo el blues podía ser una confesión, un susurro, un golpe al corazón que no podías ignorar. Rush, con su guitarra y su voz, nos hacía sentir que cada historia de amor imposible, cada decepción, tenía sentido. La música nos recordaba que no estábamos solos en nuestros sentimientos, que otros también habían amado, perdido y aprendido a seguir adelante. Y así llegamos al final. No olvides suscribirte y darle like si quieres ver más momentos increíbles como este. Activa la campanita para que no te pierdas ninguna novedad. Nos vemos pronto.